Awe nos a haya un encuentro mas bunita, mas bon mes cu e formadornan. Nan kier sa kico e Aruba Paralympic ta y nos a splica nan, nos a duna nan tur informacion di kico nos ta bezig cune y kico nos ta verwacht den futuro tambe pa e Aruba Paralympic Committee. Kico ta e speransa pa futuro? Si, pa nos, mi ta kere e ponemento di e parasport nan den curriculum di nos scol special, ta algo hopi importante, pero tambe pa nos haci un tiki mas awareness y inclusive events pa nos hendenan cu limitacion na Aruba. Pasobra hopi ta keda afo di nos eventonan, hopi ta keda na cas y no ta bayendo scol. Y cosnan asina cu nos por drecha facilmente door di djis un hende cu ta supervisando y cu ta making sure cu tur hende por haya e servicionan di leerplicht, e servicionan di bay scol, servicionan di por participa den deportenan cu ta y a wordo crea pa nan. Un struikelblok ta locual ta inclusividad? Esey ta e struikelblok mas grandi. Por ehempel, cu no tin transporte pa hopi di nos muchanan cu limitacion. E transporte ta caro, number 1, y number 2 tambe nos public transport no ta inclusivo pa nan. Tin speransa cu lo haya oido di formador? Yes, feedback cu nos a haya ta hopi positivo. Nos ta sinti tambe cu nos por a toca nan curason un tiki pa haci un punto di orde pa por drecha esaki den nos comunidad. Pasobra e ta algo cu nos tur tin derecho di por biba un bida saludabel y tambe un bida unda nos por wordo educa, bay scol, bay deporte. E cosnan cu ta importante pa tur. Fondo ta keda un reto? Semper fondo ta un reto, pero como nos a papia y nos a splica nan, mi ta kere nos por bay conta cu nan pa un par di cosnan cu nos tin cu haci. A nos mes como e comite nos ta zorg hopi pa e fondonan cu nos mester y nos tin IPC nan cu ta yuda nos di pafo tambe, pero nos na Aruba aki mester zorg pa nos. We have to take care of us. So nos a papia cu nan, nan a scucha, nan ta hopi positivo riba nos puntonan y nos a splica nan cu locual mester haci y locual nos ta spera. Kico naturalmente nos por sigui spera di locual ta e comite? Yeah, di nos parti, nos ta sigui brinda servicio na hendenan cu limitacion. Esnan cu mester bay scol y no tin transporte, laga nos sa. Nos tin un auto available cu ta disponibel pa por yuda den transporte pa hiba bo yiu den rolstoel na scol. Y si bo yiu lo kier y ta desea pa haci deporte, tambe e mesun auto aki lo bay y hiba nan na deporte por lo menos un, dos biaha pa siman, pa asina nan por gewoon biba un bida un tiki mas saludabel.